Hello Mising réngam, silo ako an ekta video lo appíng kumríksudung. Silok ngok video sé mane ngoluk do:lung sok mane motauri bélém mane ané dok katsé bitkol mane biyakto émdak, édém supak ngolu kangkol gídak mane eibar bosor sok prothom bar ikang émpé kangkol gídak. So guys, appíng nolum sin langkanyé kapolai appíng. Kato hokké biyang nanong kaik dak. Ajari bole kato. Zoom langal nolum kamai. Kato bole biyak to bolo upa nolum karau gangel ayop lengkanyo. Kalo to video sém laso. Barika so karon hoise silo 10ta rok to mane mayung ko olu nam dagam silo 10ta rok 1 second ke rasma kungku borti bokang pula mane bole biyak to na bole abu de. Sém biyang lo ngoluk ko hokoin barika ngai, kintu ngoluk ko barika amang beri ko baru. Nolum ho appíng vlog gípungel langkanyé kato. Upang hok gípu tak bo kato. Séna ané dé na. Ekdom pula dong kato. Sokké uluk ké kato. Kato bole ngoluk kekon ké do:lung bé ekdom barikang accho mutote bulukké barikang along kato ru. Ayo pé kato. Sabna mane hém bitsolana, hém bitsona ngo bupa bitsona no nolu angkanye. Sabin ajjo kom bitsot krana latung. To guys, finally sekarang na upak bitsot kera pato bana na achol bitsot kera hupa hém bitsolan mane ngoluko pé barika raru mane. Barikan mane amang ngoluko to pé ngoluko to pula mang. Séna bitson nam kato. Prothom barikang ebar bosor sok upak. Sé main motauri dé sé ektangko, sé bitsola lata kato. Ektang bitsola lata. Hém bitson nam olop bitkola rokka asol ngo bitsotla angko dang ngolu biye upang nolum kato. Sok gíknam nai posoda ambi gela, aipam rikse nung gíkal kae. Nolum ngolu appíng langkanyé ho. Guys, asol koi hé mane motauri sém mane génamé baja ima da. Ebar 1 bosor ko guru, 1 bosor ko guru cuma da pé bitsot ko kama. Guys, ane sé asol belum langkanyé pakato. Sé asol mane motauri dé ebong sé main. Sé main sé mane hémna bitsot tone. Sé asol ané dé. Sé mane hémna upak bitsot tone. Hém mane mani gatuma koi. Tapi sé upak bitson namé upak tolopé asida adung pura ekdom kato accho, accho, ya accho. Kato. Hémna asol bitson nam na, hém bitsola mane ngoluk sok tinga adung. Sama ma motauri sém gatumo ngai. Sé sumunia bagan kato. Barika, barika, oleh dah kade. Bitta boké, bitta bom boké. Bale iné biyang kan.